Om Swastiastu. Inggih. Semeton titiang pamekas semeton Pasek miwah semeton Bali. Né mangkin malih titiang pacang nyambungin indik gegitayan Babad Pasek mapupuh Durma. Kalih cening wareh bapa jua sedaya. Nah, nitih pamekas cening-cening wareh bapa ajak makejang. Wenang kita mojang ngaé Nah, cening né ajak makejang to. Sing ada sing sakancan wareh Pasek ajak makejang dadi to ceningnya. Mujangain to, to cening. Apan jati brahmana Duaning Né cening ajak makejang wantah treh brahmana jati. Muah ayua tan srada. Kéto masih cening ajak makejang. Sampunang mani déwa ajak makejang né sing mabakti, sing bakti. Ila, ila, dahat cening. Nah, yén sampai cening. Sing nyanan bakti, sing srada, to ila-ila pesan. Melang, milang, miragiang to cening. Tan norongan. Papa Kresa urip cening. Yén sampai cening nyanan sing srada bakti, sing bungan I Déwa to pacang nepukin ané madan papa klesa di kauripan ceningé, kéto warih bapa ajak makejang. Rimanian pradé adeng sané pejah. Nah, inggih padingeh bapa. Tekéning warih pasek né ajak makejang. Saget nyan manian ada sinalih tunggil tu semeton pasek ané ngemasin. Iya. Rinungkus don pisang kaiking. Sumangdéné nyen cening Da ragu-ragu to mustiné mabungkus matatakan baton pisang kaikit. Apan dangu duké kembang. Nah, duaning né ané malu to ritatkala to panglingsir jenengé ané tama mas to penganan. Weton cening masrana. Antuk daun pisang Nah, duké dumun to mas. Panglingsir ceningin to masarana antuk daun pisang kaikit to kéto cening. Maring alas. Ento waliang kalaning mulih. Nah, Sang Abel sinuun ritatkala dumun mas Idané, masrana banten biu kaikit nah Idané ritatkala mantuk. Patut, patut. Waliang, waliang malih totonan cening. Nah. Kita cening warah bapa ring Déwa. Nah, pamekas. Pideket bapané tekéning warih bapa, né ajak makejang totonan pamekas warga pasek Pedisi. Ayu cening tan nindakil. Nih, melang piteket bapané cening. Da pesan nyan cening sing nyalanin unduké tetenan asing-asing. Ada semeton pasek ané ngemasin mati, ané padem, patuh kabungkus banten kaiké. Napi malih mangroras. Néné, néné, bin besik nyan cening semeton pasek. Ritatkala ngroras to cening. Lah, lah, mirengang. Norong nganggén rurup kajang. Mustiné cening apang nganggon rurup kajang pasek, kéto cening ajak makejang. Tan patirta tunggang malih. Apa buin nyan cening sing anggon tirta tunggang? Tuh, tuh, pedasang, pedasang cening, warik bapa. Tan praga karyan cening. ring jalané makejang totonan sinah. Pakaryan ceningé ritatkala ngroras to sing madan perangkat, ritatkala ngabén. Ri wekasan pade aneng wong miangkeng. Nah, niki ning pedasan kuwi. Saget nyen mani ada to. Ada to anak ngaku kéto cening. Ngangkenin kéto cening. Nah. Akadang lawan ragan cening. Ada to anak ngangkenin cening manyama, cening makadang. Aywa kita tan miangkeng. Da jeg uju-uju cening sing ngakuin yén pét ada anak ngangkenin cening manyama, ngangkenin semeton pasek. Pang tan jua nemu iwang. Adéng-adéng cening melah pesan, tabang pesan. Pang sing nyan cening kondén apa-apa suba ngaé iwang, suba ngaé pelih tujuk sing ngangkenin uju-uju, nén adéng-adéng. Nanging turék becik-becik. Sakéwala ati petinjak bapan. Da jeg sing ngakuina, sakéwala melah to. Tilikin malu to, periksain malu, periksa malu to. Tur anutang lawan sanan paseké cening. Nah, jani lah cocok-cocokan malu sekonén cening nulak utawi ngangkunin makejang. Apang manut malu kén sesanan ané madan pasek. Yan tan anut iku dudu asanak kita. Nah, yén pradé ada nyanan ciri-ciri tusing manut to, to kasengguh asanak, dudu asanak to. Melok-melok cening melah pesan. Becikang jua norék kasahé. Nah, adéng-adéng cening takonang kemu mai tekén panglingsir to. Yéning sampun nora simpang, Nah, yén suba lantas sing simpang, terus sing ada lén, manut makejang totonan. Iku yukti sanak kita. yén suba manut, suba ngidang nutin sesana, to, sanan paseki, ento saja suba madan nyama cening. Oja cening tan ngangkenin. Sampunang rugi cening te, gegison gegabah ngorang sing nyama te. Élingang pesan wangsit bapa kayang kawingking. Nah, patut élingang pesan né piteket bapané tekéning cening, wangsit bapané tekéning cening. Warah-warah bapa tekéning warih bapané makejang, kayang kawekas to kéto cening, warga pasek muang pendésa ajak makejang. Om Santi, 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 Om.